Malawi Today. Kodi tu ife timaziwa kuti DPP imadana ndi ife chifukwa tonse ndakumwera. DPP ndiye kumwera, UDF ndiye kumwera. Ndiye DPP imafuna kuti kumwera kuja kungokhala kwawo kokha basi. Kodi ino anthu enu mmandidabwisa bwanji atuperekana kudyerani chani? Ino kunsipe kunali mwambo wa banja la kwa Chilima. Kubalaka kunalibe, kubalaka kukhomo kwa mayi ake atupere muluzi kunalibe mwambo otero. Kwa Chisomo Maneni kunalibe mwambo otero. Kunchisi kwa ena aja kunalibe mwambo umenewo. Amene ajawo mwambo umene unalipo unachitika ndi waboma, umachitikira huko, umachitikira kunzimba. So mukuti kumene kumachitikira mwambo wa mayi ake atupere kunzimba, atupere anayenera kujomba nkupita kumaliro anzake Saulosi. Inuyo mungatchede wanzeru anthu angayene kuti mutu wanu umayenda bwinobwino mujombe kusiwa ya mayi anu, mupite kusiwa ya mbale anu tsiku lomwero, iwe siwa ya anzanu. Inu palibe maliro oposa anzake, palibe aliyesa amaliro ake maliro. Atupere amakali ya maliro amayi ake amene mwambo wake anakoza ndi boma. Akwa Chilima anasankha mwambo amakapangira kumudzi kwa Chilimako. And a president ayankhula kuna kuti palibepo choletsa kuti ka inunso mmako mukhozo panga mwambo ngati omwe, palibe choletsa. Zonse zungochitira umboni kuti patene anthu akumbukira. What's wrong with you people? Vuto wanu nchani? Munthu apite maliro anzake kusiya maliro amayi ake. Atupere anapita kusiwa kumwambo wa maliro amayi ake, anajomba kumaliro anzake. Ndi mulandu? Kodi nkhani imodzi tikambaka ngati tanena kuti musankakamize atupere kuti anayenera kupita kumwambo wa maliro anzake, sanapite kumwambo wa maliro amayi ake. Musamutchule kuti ndi wolako pa chimenecho. Ayi. Ndiye tikunenanso kuti pa anthu anafa aja onse anthu 9 palibepo maliro akulu, palibepo maliro ang'ono. Ndi maliro ndi wofanana, anali anthu oyenera, anawalenga Mulungu, amatikonda timawakonda. Palibepo, most important, palibepo useless person pa anthu aja. So inuyo mukamba kuti mwambo wachitikira kunsipe, ndiye tikufunseniso nchifukwa chani simukudzudzulapo kuti mwambo ngati omwewu mwina adzisinthana ulendo wina akachitike kwa Maneni kapena ulendo wina akachitike kwa Shaniro. Anthu anali kunsipe amakumbukira Dr. Saulos Chilima. Anthu amene anapita kunzimba amakumbukira Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena onse amene anafa nawo pa ngozi imeneyi ngati anthu 9. Ndi atupere anapita kumene kumakumbukiridwa guluko. Pamene pamukuti aya palamula. Ine makuuza neso wa UDF. Ine si supporter wa atupere. Koma tidzikamba chimene chalakwika, tizinena chimene chalondoleka. There is nothing wrong here. There is nothing wrong. Ndimaona ngati mudzinena kuti atupere anapita anje kunzimba malamoti iye okhala kuti aliso ndalama muno bwina apangitse mwambo kubalaka. Mwina zikanaveka. Kwa mukuti ayi sanenera kupita kunzimba, anenera kupita kunsipe. What's the difference? Ina ndizimene ndikuona kuti chaka chino guys 2025 tisatengere kuti uya kuchokera kuti. No. MCP ngati yachita bwino, tenga vote yako iponyere. Malinga ndi iwe mmene ukuonera. Malinga ndi kwa Congress fundo zake mmene akuperekera. Alright. DPP ngati iweyo mfundo zako zikukukhutira ku DPP, tenga vote yako kapereke. Mosatengera ndi iweyo mtundu wanji, ndi iweyo mtundu wanji. Mwaona ndale zoti tizinena kuti ayi ine sininga support atupere for kuti sinchawa nzanga. Hayi. Ineyo ndikunena kuti ndale zimenezo ineyo ndatukapo. Ineyo ndazituka. Fa kumeneko ndi umbuli weni osazindikira umene tikupangawo. Ndi umbuli weni umene tikupangawo. Ndipo nkosazindikira umuntu. Tikanena kuti monga apapa ali kindamva kunena kuti imanena kuti iweyo uli ndi cabinet yotani. Inu abingu mmene amatitenga
awawa achawa wamene amatitenga kumatipasa mpando uja ife alomwe tinali timapeza mavoti angati 2-1-0 chipani chathu cha lomwe Bellot icho timapeza 2-3-4 ndelero lino tikanene kuti iyayi chipani cho guys inu bwanji guys ndale basi ndale za mtundu ine za mtundu zondezipanga ndinoka sindikupanga nawo zimene ine ndikavotera munthu malingana ndi mfundo zimene akutulusa tizinthandiza kapena sizinthandiza khaya chikale akalepera ndilibe nazo ntchito koma ndiziwa zoti okay akuluakulu voti yanga ndinaperekera cheujeni izizizi ndinazindikira akuluakulu ndinangoona voti yanga chankanangochulukisira kwa atawo fa kuchitako ubwino ndizazidandaula munthawi iyo koma imene ikakhale nda voti ya ine koma zoti tiziyendera kuti no chifukwa choti ife kuno kuphalombe ndikwawo kwa dati tiye titengeni tisibora kutenga voti yokampasa ujeni uyu ujeni Kabambe kapena ujeni uyu wa PDP Nyamata katenge ndikapase nkhalamba ona kuti iye voti yo ndimvotere atenge ujeni mpando ku State House kwazikaendesa china chisale nene kuchita kumuona tikwaphuma ayusho ndikuganiza bwino ne nkauze makolo anga kuti yayi kavotereni apita muthalika kuti mpando azizaendesa chisale phuma lake limene lichalo inu kufuna kuti basi ino chimene mukusangala nacho anthu ena ndichonda kuti chaka cha mawa tikamaliza voti chaka cha mawa tizalilaso tinapanga chani mukatero muzalowa mu social media kuti anthu ena akakupaseni ndalama kuti mulankhulire chipani chawo tiye ndipangeni zoti tithesere tumavutowa asakhalepo osankhana mtundu asakhalepo osankhana mipingo asakhalepo osankhana mitundu asakhalepo wayi ndasankha chipani cha UDF ndapita ndakayang'ana activities ya chani ya chipani cha PDP ndapita ndakayang'ana komiti ya chanichi Kabambe I think ingona ndakayang'ana izipani zosiyana DPP ndaiyang'ana mungatiuzemo mu DPP mwapezamo munthu wakumpoto kapena wakusalima kapena wakwina kwake kuti alimu awiri atatu ali ni mipando yabwino ndani mutandifotokozera ndi chikhalidwe chimene tikufuna kuthesa chimenecho talowani mulowo mu chipani cha PDP mukayang'ane mukalowo chipani cha UTM mukayang'ane mupite cha UDF mukasuzumire chipani cha UDF chandisangalasa kwambiri komiti yake yandisangalasa ndipo fundo zake zikundisangalasa ni chifukwa chake ndapanga left UDF ndikunena kuti ineyo ndikavotera UDF ndipo kumuziko ndikupita ndipo ndinali komweko yeto akuluakulu ndiyeta apa tikamangopikisana tizingopikisana zinthu zopanda ntchito okay DPP UDF ngatilibe masapota ifa DPP mpando tinaupeza bwanji mpando wa DPP popeza sitinaime pa chisankho ndikuna kuti ichi ndi chipani chathu cha lomwe Bellot tivotereni koma ndi omwe wa UDF namana timenyera nkhondo ndeni chifukwa chani tinalowa mbuma mu bwanji tinalowera pa window tafotokozani pepo tikanena kuti chipani chilibe masapota koma anthu ena amwene ndale zimenezo koma za chaka chino zionekadi ndale za chaka chino tiziona chilibe masapota ni chaka wakumenyana no bladaliki chipani cha DPP ndi MCP ngati chikumenyana chinazolowera nkhondo that's why chipani cha DPP chinachosedwa mboma chitachosedwa mboma zimapanga zankhaza ngati ziti zimene zizi lero lino anzawo aja kupanga zankhaza kuposa amene achawo ndendi pamene iwo aja kulumana komanso zizondi zawo sizingati chifukwa chona kuti boma lija anachita kulandana yetu kapu ya tii ija anachita kulandana kuti aiwe tabweresa kapu ya tii kuno ena atayika kale ukamwa ndi akuyenera kupanga enemies kumene
sizonena kuti akumenyana ifochera ndi masapota akati masapota akati DPP inabwera ili ndi masapota imasi inachita kumenyedwa nkhondo